بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Цул тӀаьхьа Ибнул Къаййима, Дала къинхетам бойла цунах, шен «Ад-даъ ва ад-дава», лазарий, цуьнан дарбий аьлла долу жайни чохь боху. وفي سنن ابن ماجه, Ибн Мажа олуш волу Ӏелам стаг, мухьаддисан, Сунан олуш долу шен жайни чохь деана ду боху цо, من حديث أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратагара. Цуьнан хьадисера, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, элира аьлла: «من لم يسأل الله يغضب عليه». Деле доьхуш воцучунна АллахӀа оьгӀазвоьду аьлла. АллахӀана, Ӏазза ва Жалла, езаш йолу Ӏамал ю-кх иза доӀа дар. فهذا يدل, юха цул тӀаьхьа Ибнул Къаййимас боху: «فهذا يدل على أن رضاءه في سؤاله وطاعته». Оцо гойту хьуна, АллахӀ хьуна реза хилар, ахь шега дехча, хьо шена муьтӀахь хилча, цо АллахӀ реза хуьлуьйту хьуна. «وإذا رضي الرب تبارك وتعالى فكل خير في رضاه». АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьуна реза хуьлий, ша долу дика и реза хиларехь ду хьуна. «كما أن كل بلاء ومصيبة في غضبه ومعصيته». Ша ма-хиллара, бохам, бала а, и АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьуна оьгӀазвахча, хьо цунна Ӏеса хилча ма-хиллара. Ша долу дика АллахӀ хьуна реза хилар ду, ша долу гӀо АллахӀ Ӏазза ва Жалла хьуна оьгӀазвахар ду, хьо цунна Ӏеса хилар ду. Юха боху Ибн Къаййимас: «وقد ذكر الإمام أحمد في كتاب الزهد». Имам Ахьмада хьахийна хьуна шен Зухд олуш долу жайни чохь асаран, цхьа асар хьахийна хьуна цо. Хьадис боху ду иза. АллахӀ боху Ӏазза ва Жалла хьадисул къудси чохь. Делахь а, хьан гучу суртехь хӀара къамел исраилиятех тера ду боху, оха жайнина тахькъикъина тӀехь болх бечо лахахь. Исраилият боху хӀун ду, шайн жайна доьссина болчаьргара жуьгтиш хуьлийла уьш, кхин жӀар дин тӀехь берш хуьлийла уьш, цаьргара пайхамаршах лаьцна цхьацца дийцарш догӀий вай, динах лаьцна цхьацца дийцарш деъш, цу хьокъехь бусалбанех кхо агӀо ю. Вай шариӀато бакъдеш дерг, вай шариӀатца догӀуш долу къамел деъча, вай и хьаоьцуш ду. Вай шариӀатан и дуьхьал догӀуш хилча, вай иза къобалдеш дац. Амма шариӀатаца догӀуш долуш, я догӀуш долуш, я доцуш, вайна хаа луш дац кхин. Я шариӀатан дуьхьал догӀуш ду аьлла а дац, я цуьнца догӀуш ду аьлла а дац, и деана цхьа а хӀума дац кхин. И санна долу хьокъехь уьш дийца мегаш ду, и санна долу хьадисаш, и церан къамелаш дийца мегаш ду. Инжилчул хуьлийла, я Товратчул хуьлийла иза. «حدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج», боху пайхамарс. Бану Исраилашкара Якъуб доьзал буй, цаьргара хабар дийца, церан жайнаш чохь деана долу хӀума дац шуна иза. Иза Ӏеламнаха хӀун аьлла цу меттехь, вай шариӀатан дуьхьал догӀуш дацахь. Иштта долчух тера ду хӀара хьадис боху, хьадисул къудси ду хӀара. АллахӀ боху Ӏазза ва Жалла: «أنا الله», со АллахӀ ву. «لا إله إلا أنا», со воцург шена Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а Дела вац. «إذا رضيت باركت», со реза хилча, сан лайна со реза хуьлий, ас беркат ло, суна беркат до боху массо а хӀуманах. «وليس لبركتي منتهى», сан беркат дуй, цуьнан цхьа а чаккхе яц шуна. «وإذا غضبت لعنت», амма со оьгӀазвоьдий, ас неӀалт олу, ай, ас сайн къинхетамах иза гена ваккха боху. «ولعنتي تبلغ السابع من الولد». Сан неӀалт дӀакхочур ма ду, цхьана адамна ша неӀалт алахь, шен къинхетамах ша иза гена ваккхахь, цунна ворхӀийн тӀаьхьийна а дӀакхочур ду и неӀалт боху. ТӀаккха боху Ибн Къаййима: ولقد, Ибн Къаййима боху: ولقد دل العقل والنقل والفطرة وتجارب الأمم. Вайна гайтина хьуна хьекъало, вай тӀе нисдина хьуна хьекъало, Делера пайхамар деанчо, Дала вай дуьнен чу кхуллучу хенахь, хьуна чу дуьллуш болу хьайн лаам, хьуна чу юьллуш лард юй, цо а гайтина хьуна, وتجارب الأمم, вайл хьалха хилла долу умматаш, царна зеделлачо а гайтина хьуна, على اختلاف أجناسها ومللها ونحلها. И хьалха хилла долу умматаш тайп-тайпана къаьмнаш хилла уьш, тайп-тайпана динаш тӀехь хилла уьш. Мухха уьш хиллехь а, царна зеделла долу хӀума дарий? Цара зийна долу хӀуманаш цара вайна гайтина, على أن التقرب إلى رب العالمين وطلب مرضاته والبر والإحسان إلى خلقه من أعظم الأسباب الجالبة لكل خير. Хьо АллахӀана герга гӀерташ ахь Ӏамал яр, хьайна реза гӀерташ хьо къахьегар ахь, Дала кхоьллина долу халкъаца хьо дика хилар, иза уггар даккхий бахьанашех ду хьуна, хьуна дика хуьлуьйтуш долу бахьанашех ду хьуна уьш боху. وأضدادها, цунна бӀостанехьа дерг ду хьуна, хьуна вониг хуьлуьйтуш долу бахьанашех ду хьуна. وأضدادها من أكبر الأسباب الجالبة لكل شر. Вай дийцина дика хӀуманаш дарий АллахӀана хьо герга вахар, иза хьайна реза гӀертар хьо, Делан халкъаца хьо дика хилар, царна бӀостанехьа дерг хӀун ду? АллахӀана Ӏеса хилар, Делан халкъаца хьо гӀо хилар. Уьш ду хьуна бахьанаш, хьуна вониг дахьаш долу бахьанаш ду хьуна уьш боху. فما استجلبت نعم الله تعالى واستدفعت نقمته بمثل طاعته والتقرب إليه والإحسان إلى خلقه. Делан ниӀматаш дац, уьш хьуна далийна ма дац хьуна, Дала хьуна бекхам бар хьуна юхатоьхна ма дац хьуна, хьо АллахӀана муьтӀахь хилар санна кхин цхьаммо. Хьо АллахӀана герга вахар гӀертар. Хьо Делан халкъаца царний хьо къинхетаме хилар. Хьо Дала де бохург ахь дар дича, Делан халкъаца хьо дика хилча, цо хьуна АллахӀан ниӀматаш Дала до хьуна шортта боху. Дала хьуна бекхам беш долу хӀуманашех гена а воккху хьо боху. وقد رتب الله سبحانه حصول الخيرات في الدنيا والآخرة وحصول الشرور في الدنيا والآخرة في كتابه على الأعمال ترتيب الجزاء على الشرط. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна дика дуьненахь, эхартахь хьуна диканаш хилар, хьоьга дика кхачадар, я дуьненахь, эхартахь хьуна хуьлуш долу диканаш дац, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьаьнца хӀиттина ду хаьий хьуна уьш боху цо? Ахь еш йолу Ӏамалшца хӀиттина ду хьуна. Ахь еш йолу Ӏамалшца доьзна ду хьуна и хӀуманаш боху. Дуьненахь, эхартахь хьуна хуьлуш долу дика ду, и хьаьнца доьзна ду аьлча, ахь еш йолу Ӏамалшца. Муха аьлча, ترتيب الجزاء على الشرط. Ахь хӀара дича, хьуна иштта бекхам хир бу хьуна аьлла. والمعلول على العلة والمسبب على السبب. И бохург ду, ахь хӀара хӀума дича, хьуна хӀара хир ду хьуна, хӀара бекхам хир бу хьуна. ХӀара ахь бахьана лелича, хӀара хӀума хир ду хьуна бохуш, иштта хӀоттийна ду боху АллахӀа. Хьуна хуьлуш долу дика, дуьненахь, эхартахь хуьлуш долу дика, ахь и хьаьнца доьзна ду аьлча, ахь еш йолу Ӏамалшца доьзна ду боху цо. وهذا في القرآن يزيد على 1000 موضع. Къуръан чохь хӀинца ахь хӀара дича, хьуна хӀара хир ду хьуна, и дича хӀара бекхам хир бу хьуна, хӀара къахьарча дахьа, иштта бекхам хир бу хьуна бохуш, Къуръан чохь цунна бух, цунна далилаш 100 сов меттехь деана ду хьуна боху. فتارة يرتب الجزاء على الحكم الكوني والأمر الشرعي على الوصف المناسب له. Цхьацца хенахь АллахӀа ахь кавнанга ахь الحكم, Дала хьоьга цхьа де, الحكم الكوني бохург ду, Дала хьоьга цхьа хӀума доьжна-кх, но АллахӀана дезаш дац иза. Дош ду хӀума и حكم الكوني боху. Масалан, АллахӀана ца деза стага риба леладар. Цхьаммо риба лелийна-кх, масалан. Иза къадарнахь доьжна ду-кх иза. حكم الكوني олу цунах. والأمر الشرعي, Дала хьоьга цхьа хӀума де аьлла, иза АллахӀана дезаш а ду иза. Ламаз де, марха кхаба, масалан. ТӀаккха цо боху, оцу шиннан хуьлуш долу хьукман, кавнангахь хуьлуш долу хьукмана, шарӀангахь хуьлуш долу амрана, царна хуьлуш болу бекхам АллахӀа хьаьнца хӀоттийна бу аьлча, على الوصف المناسب, оцу хӀоранна цунна догӀуш долу куьцехь хӀоттийна боху. Масалан, كقوله боху цо: فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Оха шайна хӀиттина долу дозанашна мегаш дерг хӀара бен дац цунна аьлла, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац аьлла. Оха шайна хӀиттина долу дозанашна уьш тӀехбевлар, тӀаккха قلنا لهم, оха цаьрга элира боху, оцу жуьгташка: كونوا قردة خاسئين, шу хуьлийла, шу хуьлийла, маймалш шу хуьлийла аьлла, маймалш дира царах ша боху. Оцу жуьгташа хӀун деш хилла? Цаьрга чӀара ма лаца аьлла хилла-кх суббота дийнахь. Цара хӀун деш хилла? Цул хьалхара дийнахь шайн сетка чу кхуьссуш хилла цара. И де дӀа а дохуьйтуш, цу цхьа де тӀех ма даьллехьа, сетка хьалайоккхуш хилла цара. Иштта хӀиллийла лелаш хилла. Цундела Дала ша хӀиттина дозанашна уьш тӀехбевллачул тӀаьхьа ша царах маймалш дира боху. И бохург ду хьажал, хьукмул кавни кхузахь муха ду? Дала ма де аьлларг, АллахӀ реза воцург цара дира, тӀаккха церан бекхам хӀун ду, цара дина долу Ӏамале хьаьжжина царна бекхам бо царна боху. وقوله, вукху аятехь муха боху: فلما آسفونا انتقمنا منهم. Цара тхо оьгӀаздахийтар боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла, шаьш де бохург дан а ца дина, ша оьгӀазвахийтар цара, шайна Ӏеса хилла. انتقمنا منهم, тӀаккха ша царна дӀадекъар боху. Царна тӀаккха ша бекхам бира боху. Цундела хьуна беш болу бекхам хьан йина Ӏамале хьаьжжина хуьлуш ду. Юха Къуръан чохь: والسارق والسارقة, хӀума лачкъийна волу стаг валахь, хӀума лачкъийна йолу зуда ялахь, فاقطعوا أيديهما. Церан куьйгаш дӀадохийла аша. ХӀума лачкъийна стеган куьг даккха дезаш ду-кх вай динехь. ХӀунда? جزاء بما كسبا, цара дина долчун бекхам беш. نكالا. Царна, цунах, царна бекхам беш. ХӀунда аьлча, хӀун боху дӀадаккха? ХӀума лачкъой? Да, хьоьга ма лачкъий аьлли, лачкъийча? Куьйгаца лачкъийний ахьа хӀума? Цундела хьуна бохуш наказание, хьуна бохуш болу бекхам муха бу? Хьан куьг дӀадаккхар ду. Иштта Дала ша беш болу бекхам, ша дикачу агӀор балахь, вочу агӀор далахь, цу стаге, цу йина Ӏамале хьаьжжина беш бу боху. Вукху аятехь хӀун боху: إن المسلمين والمسلمات, бусалба стегий, бусалба зударий, والمؤمنين والمؤمنات, ийман диллина берш, зударий, стегарий, والقانتين والقانتات, АллахӀ муьтӀахь болу стегарий, зударий, والصادقين والصادقات, даггара, дог цӀена болу, даггара берш, шен Ӏамал еш, Ӏибадатехь даггара лелаш болу стегарий, зударий, والصابرين والصابرات, собар деш болу стегарий, зударий, والخاشعين والخاشعات, Делах кхоьруш болу стегарий, зударий, والمتصدقين والمتصدقات, сагӀа луш берш, والصائمين والصائمات, марха кхобуш берш, والحافظين فروجهم والحافظات, шайн бехке меттигаш ларуш болу стегарий, зударий, والذاكرين الله كثيرا والذاكرات, Дела хьехош болу шортта стегарий, шортта Дела хьехош болу стегарий, зударий, царна бекхам, царна АллахӀа хӀун дина, хӀун делла царна? أعد الله لهم, АллахӀа царна кечйина, مغفرة, къинхетам, وأجرا عظيما, йоккха йолу ял а кечйина ша боху. ХӀоранна цо беш болу бекхам цу йина Ӏамале хьаьжжина беш бу. وهذا كثير جدا боху, иза-м шортта догӀу Къуръан чохь боху. Цул тӀаьхьа Ибн Къаййима кхин а дуккха далилаш дахкадо, вай цунна тӀаьхьа дойр ду. ТӀаьхьа и шортта далил далийча, цул тӀаьхьа къамел дийр ду цо. Вайна кхачаме ду цхьа далил, ши далил, цхьацца болу Ӏилманхой олуш хилла-кх, нийсо лохуш волчунна цхьа далил тоьур ду аьлла. А нийсо лохуш волчу стагана цунна ахьа эзар, бӀе далил далийча тоьур дац олуш хилла. Ӏеламнаха цхьа аят, ши аят, шиъ далил далийча тоьур далахь а, шортта хӀунда далуш ду уьш? Ша ду далилаш хьадахкийча, цара хьуна гойтуш дерг цхьаммо шиммо санна ца хуьлу боху. Цундела цо шортта далилаш хьадахкор ду. Вайн, иншааллахӀ, кхачаме ду вай хьахийна долу кхо аят. Кхин шортта аяташ ду цо даккхуш дерш. وبالجملة баха, вай доцца аьлча, боху Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах, فالقرآن من أوله إلى آخره صريح في ترتيب الجزاء بالخير والشر والأحكام الكونية والأمرية على الأسباب. Вай доцца аьлча, Къуръан вай дешча дуьххьара дуьйна, чекхдаллалц вай Къуръан дешча, цу чохь билггал нисса хьабохуш ду баха. Хьуна хуьлуш болу бекхам буй, дикачу агӀор, вочу агӀор а, и хьанца боьзна бу и бекхам, والأحكام الكونية والأمرية, иштта Дала хьоьга даьлла долу хӀуманаш АллахӀ реза воцуш долу, Дала ма де бохуш долу ахь хӀума дича, хьоьга дожахь, Дала де аьлла долу хӀума ахь дахьа, оцу хӀоранна царна хуьлуш болу бекхам على الأسباب, бахьанаш царна хоьттина лаьтташ ду баха. Бахьана, ахь и бахьана дича, хьуна иштта бекхам хуьлу хьуна. Ахь хӀара дича, хьуна иштта хуьлу хьуна. Ткъа шадерг хӀунда дуьйцу Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунах, къадар цхьаболчу, къадар, суна Дала яздина хилча, ас хӀунда бахьанаш лелош ду? Ас дийча, суна яздинарг бен хир ма дац бохуш болчарна дуьйцуш ду цо. Хьуна цо яздина долу къадар дуй, ахь, оцу къадарца цо бахьанаш а яздина ахь боху цо. Хьуна хӀара ша яздина хьуна, ахь и хӀума дина дела. ХӀара бахьана хьоьгара даьлла дела. Хьуна дикачу агӀор бекхам бина хьуна, ахь дика бахьанаш дина дела, боху цо. Ас хьуна яздина долу хӀума хьан бахьанаш царна яздеш ду боху. Къематдийнахь хьоьга АллахӀа хьалха дӀахӀиттинчу хенахь, хӀара ахь дира эр ма ду, хӀара бахьана ахь лелийра, тӀаккха суна иштта бекхам бина, ас хьуна яздира-кх. ХӀара дира ахь, хӀара дира. وهديناه النجدين ма боху АллахӀа. Ши некъ билгал бина ша адамна. Диканиг, вониг. Ахь диканиг дахь, со реза хир ву хьуна, хала хьуна хир далахь. Ахь вониг дой, со хьуна реза вац хьуна. Амма хьуна паргӀато луш ша и дан боху цо АллахӀ Ӏазза ва Жалла, хӀунда аьлча къематдийнахь хьан ала хӀума хир доцуш. Ахь динарг ду хӀара. ХӀинца ал-къадарагахь гал дуккха тобанаш галвелла. Цхьаболчара къадария олуш тоба хилла. Къадарийча цара хӀун олуш хилла? Адамо динарг бен дац олуш хилла. Делан карахь дац къадар, адамийн карахь ду. Адамо динарг бен хуьлуш дац бохуш хилла цара. Царна дуьхьал йогӀуш тоба хилла, джабрия олуш, цара хӀун бохуш хилла? Вай карахь цхьа а хӀума дац, шадерг Делан карахь ду бохуш хилла. Ахьли сунна вал джамаӀа хӀун боху? Вайна юккъера уггар нийса долу мазхӀаб хӀун ду? Вайн АллахӀ вайна харжам белла, делахь вайн лааман тӀехулахь АллахӀ лаам бу. АллахӀан аятан тӀе а тевжаш: «وما تشاءون إلا أن يشاء الله». Шуна луур ма дац, АллахӀ лиъча бен, боху АллахӀа. Цундела вайна цхьа хӀума АллахӀа харжо елла, вайна харжам белла, вайна ницкъ белла цхьа хӀума дан. Амма вайн лааман тӀехула АллахӀ лаам бу. Цундела цо боху, Ибн Къаййимас, Къуръано дуьххьара дуьйна чекхдацо дешча вайна го, АллахӀа хьуна ахь дика дича, я вон дича, хьуна хуьлуш долу бекхам ахь хьанна тӀехь лаьтташ ду? Бахьанаш тӀехь лаьтташ ду боху. بل ترتيب أحكام الدنيا والآخرة ومصالحهما ومفاسدهما على الأسباب والأعمال. Ва дуьнен чу, цундела боху цо, дуьнен чохь долу хьукма, эхартахь долу хьукма, дуьнен чохь хуьлуш долу хьуна пайда а, зе а, ша дика лаьтташ ду боху бахьанаш тӀехь. Ахь дика хӀума дича, дика агӀор пайда хуьлу хьуна, вониг дича, вочу агӀор бекхам хуьлу хьуна. Масалан, ахь йохк-эцар лелийча, хьанал мегаш агӀор лелийча, хьуна даьхни хуьлу, кхидерг хуьлу, кхидерг хуьлу. Ахь мегаш долчу агӀор лелийча хӀун хуьлу? Мегаш доцуш долу, нийса доцуш долу хӀуманаш ахь лелийча, нехан хӀуманаш лечкъийча, кхиниг лечкъийча, хьуна бекхам уггар ирча агӀор хуьлу-кх. ХӀуманаш лечкъош волу стаг дика стаг ву боху цхьаммо ца вуьйцу-кх, масалан. Я нахаца шен зуда аьллина, шу стаг чу вирзича, цу бахьана ма дуй цо деш дерг. Наха герга цхьаммо цуьнга хӀума ца олу, иза нийса стаг ву, оьзда стаг ву, шен хӀусам кхуллуш ву иза. Амма нахаца лелаш болу нах, цунна и муха вуьйцу наха, муха цунна чекхе муха хуьлу. Вай Ӏамалш, вай Ӏамалега хьаьжжина, лелаш долу бахьанашка хьаьжжина хуьлуш ду вайн шадолу хӀума а, дика а, вон а. ТӀаккха боху цо, Ибн Къаййимас, Дала къинхетам бойла цунна: «ومن فقه هذه المسألة». ХӀокхунна вай дийцина долу хӀара хаттар дарий? ХӀокхунах дика кхеттарг варий, «وتأمل حق تأمل», я ма-еззара ойла а йина цунах, «انتفع بها غاية النفع», тӀаккха цунна цо чӀогӀа пайда лур бу хьуна боху. Цо пайда оьцур бу хьуна цунах. «ومن يتكل على القدر جهلا منه», нагахь санна цхьаъ хилахь, Дала яздина долчунна тӀе а тевжина, ша шегахь Ӏилма ца хилар бахьана долуш, ша жахӀил хилар бахьана долуш, «وعجزا وتفريطا وإضاعة», я И цхьа хӀума леладан ледарло йина. Дала яздинчунна тӀетовжа ву ша бохуш, цхьа хӀума леладан къахьега ша ледарло йина шегара. فيكون التوكل عجزا, Делан тӀетовжал цуьнан и гӀорасиз хилар, ледарло, и ледар хилар ду хьуна боху. وعجزه توكلا. Шен ледарло, иза, Дала яздина ду аьлла, Дала яздина долчунна царна шен ледарло къайлахь гӀерташ волу стаг ву и боху цо. Цунна хӀуъа хилча Дала яздинарг ду-кх цо бохуш, чохь вижина Ӏуьллуш болу нах бу цигахь буьйцурш. ГӀоли елаш, къаьркъа муьйлуш гӀоли елаш болу наха, аьлча, цунна Дала динарг ду хӀара соьга дерг. Дала сайн деллиг ду ас дӀалелош дерг. Хьуна Дала ца делла иза. Ахь Ӏайха хьуна харжам белла. Ахь бахьанаш лелийна, АллахӀ реза воцу, цундела Дала делла хьуна иза. Дала хьо дуьнен чохь долу дахар хӀу бахьанаш царна хӀоттийна ду. بل الفقيه كل الفقيه, дика кхеташ верг. Динах дика кхеташ верг ву хьуна боху цо. الذي يرد القدر بالقدر. Цо, хьуна Дала яздина дерг дуй, дӀо Дала яздина долчунна тӀе дуьгу хьуна цо. Иза хӀун ду, и масал далур ду. Дала яздина дерг вукху, Дала яздина долчунна тӀе дуьгу боху хӀун ду. ويدفع القدر بالقدر. Къадара, хьуна Дала яздина дерг цо иза дӀатотту хьуна Дала яздина долчунна царна. ويعارض القدر بالقدر. Делан къадарна дуьхьал, Делан къадар доккху хьуна цо. بل لا يمكن للإنسان أن يعيش إلا بذلك. Иштта бен адам Ӏалур дац боху. ХӀинца ас оха къамелан муха кхета веза? Делан къадара, Делан вукху къадара тӀе дуьгу цо бохуш. Масалан, Ӏумар ибн ал-Хаттаба, бусалба нехан ша амирул муъминин волчу хенахь, бусалба нах Шам хьаяьккхина хан ю иза, Шем вогӀуш лакха Мединатера. ВогӀуш волуш цигахь тӀо ун даьржина хилар, тӀаӀун Ӏамвас аьлла. Ун хилар даьржина, нах леш хилар цигахь. Цу хенахь цунна тӀехӀоттина Абу Ӏубайда Ӏамир ибн ал-Джаррахь хилла, Шеман тӀехӀоттина. Дин Шаман тӀехӀоттина иза хилла цу хенахь. Юха цхьацца гӀаланашкахь, Димашкъехь, кхечахь кхин болу амираш болуш. Иза вогӀуш, Ӏумар хьан вогӀуш, цунна дуьхьал бахана-кх уьш, чоьхьа валале. Дуьхьал бахана, иштта аьлла-кх цара, кхузахь ун даьржина, хьуна хаийта хьо чоьхьа валале, хьуна хаийта, хьуна дуьхьал даьхкина шаьш. ТӀаккха Ӏумар ойланашка ваьлла хӀун дан деза ша. Ӏумара цо аьлла, делахь шу долчохь ун даьржинехь тхо юхагӀур ду, Мединате юхагӀур ду аьлла хилла. ТӀаккха Абу Ӏубайда Ӏамир ибн Джаррахь чӀогӀа Делах кхоьруш волу стаг ву иза, ялсаманица къа баьккхинчарах ву иза. Цо аьлла-кх: أفرارا من قدر الله يا أمير المؤمنين, аьлла. Хьо Делан къадарех ведда воьдуш ву хьо хӀинца юха, боху цо. Хьуна хир, АллахӀа яздина хир дац боху ду цуьнан иза. Ӏумарна чӀогӀа новкъа деана хилла цо аьлча: ولو يا أبا عبيدة ولو غيرك يقول هذا. Хьо воцчо кхечо аьлла далара-кх. Хезар ма далара-кх шена, ахь и къамел деш. ХӀунда аьлча иза Делах кхоьруш стаг волу дела, цу Халид дӀа а ваьккхина, дӀахӀоттийна ма ву иза, дин Шема тӀехӀоттийна. Цо олуш а хилла, Шам хьаяьккхина ша, цул хьалха, ун даьржале хьалха ша ваханчу хенахь, вали, Шеман вали волчу хенахь Абу Ӏубайда, массо а нах Шам хьаяьккхинчу хенахь, даккхий гӀаттамаш дола а яхана, наложницаш дола а яхана, дуьненан рицкъаш дӀасакхоьссина Ӏаш хилла, вали волу, цунна тӀехӀоттийна волу, амир волу, дин Шаман тӀехӀоттийна волу Абу Ӏубайда цхьа жимма цхьа цӀийно чу Ӏаш хилла, дуьйна дӀатесна стаг хилла, цо аьлла Ӏумарс: غيرت الدنيا كل الناس إلا أبا عبيدة. О дуьнено ша долу адам хийцина-кх аьлла, Абу Ӏубайда воцург. Абу Ӏубайда ца хийцавелла цуьнга аьлла. ТӀаккха цундела цо и аьлла новкъа деана хилла цунна: أفرارا من قدر الله يا أمير المؤمنين, аьлла. Делан къадарех ведда воьдуш ву хьо хӀинца юха, аьлла цо. Аьлча, Ӏумарна чӀогӀа новкъа деана: ولو غيرك يقول هذا. Хьо воцуш кхечо аьлла далара и дош, аьлла цо. نعم, аьлла цо, من قدر الله إلى قدر الله. Делан къадарера ведда ма ву ша, Делан кхидолу къадаре ведда ву ша. Дала яздинчунах ведда ву ша, кхидолу Дала яздинчунна тӀе, аьлла цо. Ша дӀагӀур ву аьлла Дала яздина хилла хьуна боху ду цо, и кхетий хьуна. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏабдуррахьман ибн Ӏауф хьавеана, цо аьлла: يا أمير المؤمنين، إن لي في هذا حديثا, аьлла, من رسول الله. Оцу хьокъехь соьга пайхамарера хьадис кхаьчна хьуна аьлла. Иштта цхьа ун долуш шаьш махка кхачахь, оцу махка, ун даьржина долу махка чу ма гӀолаш, шу чохь а долуш, ун даржахь, цу чуьра ара ма довлаш аьлла. Ахь деш дерг нийса ду хьуна аьлла. ТӀаккха Ӏумар юхавахана. Цундела, цунна бо Ибн Къаййимас, динах кхеташ верг ву хьуна бах цо, Делан къадар дуй, вукху къадар тӀе дуьгу хьуна цо бах цо. Делан къадара, Дала яздина дерг цо дӀатотту хьуна, Дала яздина долу кхечу хӀуманца. Делан къадарна цо дуьхьал доккху хьуна Дала яздина долу кхидолу къадар олий. Цундела, суна Дала яздинера бохуш, охьа а вижина, Ӏан везаш вац хьо. ЧӀогӀа мостагӀа ву, хьо махка Ӏаш ву, Дала яздина, цара вай мохк хьабоккхур бу. Эй, Дала яза а дина, хьоьга хьайн мохк ларбе аьлла, хьо бахьанаш леладе аьлла. بل لا يمكن للإنسان أن يعيش إلا بذلك. Иштта бен адам Ӏалур дац боху. Жимса азан дина даллалц собар дийр ду вай, тӀаккха дарс чекхдоккхур ду вай, иншааллахӀ. Йоху Ибн Къаййимас баха. Иштта бен адам Ӏалур ма дац боху цо. Дала яздина долу хӀума, Дала яздина долу кхечу хӀуманца, цу тӀе дӀа а туьгуш, цу тӀе дӀа а тоттуш. فإن الجوع, масал дала, فإن الجوع والعطش والبرد وأنواع المخاوف والمحاذير هي من القدر. Цо боху, бакъала, хьо мацвалар, хьо хьагвалар, шийло яр, тайп-тайпана хьуна кхерамаш, кхоьруш долу кхерамаш хьуна тӀенисбалар, тӀебахкар, ша дерг а Делан къадарца ма ду и боху хьуна хуьлуш долу хӀуманаш. والخلق كلهم ساعون في دفع هذا القدر بالقدر. Цундела Делан халкъа, ша долу халкъа, уьш цара къахьоьгу, и тӀедеана долу, хьуна Дала яздина долу хӀума, и дӀататта хьовсу уьш кхидолу хӀуманца, кхидолу къадарца. Хьуна тӀе мел деана болу бала Делан къадар ду бохуша, цунна реза хилла, гӀорасиз хилла Ӏан везаш ма вац хьо, боху цо. Адама шена тӀе хало эцча, хало тӀе дӀаяккха хьовса, сингаттам тӀе беча, сингаттам тӀе дӀабаккха хьовса, хьожа, корта лазбаьлча, молха молла, кхин бахьана леладо. وهكذا, боху цо, من وفقه الله وألهمه رشده يدفع قدر العقوبة الأخروية بقدر التوبة والإيمان. Цундела боху, АллахӀа динах кхетам белла волу, АллахӀа дин довза шена аьтту бина волу стаг, нийсо шена чуйиллина волу стаг вуй, цо хӀун до? Эхартахь хьуна бекхам хир болу хьуна къадар хьуна тӀедеанехь, цхьа хӀума хьоьгара даьллехь, АллахӀа хьуна бекхам беш болу хӀума. Цо хӀун до? И дӀатоттур ду хьуна цо بقدر التوبة والإيمان والأعمال الصالحة. Цо кхечу къадарца дӀатоттур ду-кх и муха? Цо тоба дийр ду цо. ТӀаккха и тоба къадар Дала яздина хилла-кх, ийман дуьллур ду цо. Ийманца шен, дика Ӏамалшца. Вониг ахь дийр ду аьлла хьуна Дала яздина долу къадар дуй, цо и дӀатоттур ду-кх. Дала суна диканиг ас тоба дийр ду аьлла, ас дика Ӏамалш йийр ю аьлла, со ийман чохь хир ву аьлла долу къадар цунца дӀатотту-кх цо иза. Цо гӀорасиз хуьлий, вон Ӏамалш дӀа ца воьду иза. فهذا وزان القدر المخوف في الدنيا وما يضاده سواء. Иштта ду-кх иза боху цо. Хьуна кхераме долу къадара хьуна яздинехь, ахьа и дӀанисдеш, и дӀатадеш, ахьа дика долу хӀуманца, дикал Ӏамалца, къадарца дӀанисдийр ду-кх ахь боху. فرب الدارين واحد. Дуьненан, эхарт кхоьллинарг АллахӀ ма вуй боху цо, Дела ма вуй. وحكمته واحدة. Цуьнан хьикмат цхьаъ ма ду. Цуьнан хьикмат, мудрость бохург ду-кх. لا يناقض بعضها بعضا. Цхьа цуьнан хьикмата дуьхь-дуьхьал догӀуш ма дац. Цхьатера ма ду боху. ХӀара хьикмат и долуш, хӀара долуш дуьхь-дуьхьал детталуш дац цуьнан боху. ولا يبطل بعضها بعضا боху цо. Цхьана долу хьикмато важа хьикмат дӀа ма ца доккху цо боху. Массо а хӀума шен-шен меттиг ю. Массо а хӀума шен-шен меттехь дилла дезаш ду. فهذه المسألة من أشرف المسائل لمن عرف قدرها ورعاها حق رعايتها. ХӀара хӀума дуй, хӀара хаттар дуй динехь долу. Иза уггар лераме долу хаттаршех хаттар ду хьуна боху цо, и дойуш волчун, цу мах хууш волчун, цунна терго йина волчун. Амма гӀо шега лоцург АллахӀ ву-кх бах цо. Цундела хӀара кхеташ хаттар ду хӀара. Дала яздина долу хӀумий, доӀий. Дала яздина долу хӀума дай, доӀа дарий. Цундела Дала яздина долу хӀуманаш чулацам буьйцур бу вай. Цунна тӀе а тевжина, хӀара хӀума хила еза бохуш Ӏан везаш вац стаг, бахьанаш лелош веза, бахьанаш лелош хила везаш ву. Дала къадарехь цхьа гӀониг хьуна хир ду аьлла цхьа яздинехь, ахьа иза кхечу къадарца дӀатоттур ду-кх, тоба дарца, дика Ӏамал ярца, доӀа дарца, АллахӀе хьан гечдар дехарца. Хьо гӀорасиз хилла, Дала яздина дара бохуш, паргӀатвала Ӏийр вац хьо. Иштта, доӀо, хьуна доӀа дан Дала дагатесний, тӀаккха хьуна хаа деза, АллахӀан Ӏазза ва Жалла хьуна дика диъний, хьуна диканиг цо яздан диъний. Хьуна доӀа дан АллахӀ дагатосур дацара, хьуна диканиг и лууш вацахьара. АллахӀ массарна ву диканиг лууш. Амма хӀоранна харжам белла-кх цо. ТӀаккха, لكن يبقى عليه أمران. لكن يبقى عليه أمران بهما تتم سعادته وفلاحه. Цо боху. Амма цхьа ши хӀума ду баха. И вай ши хӀуманах вай кхета деза, эцу шина хӀуманах вай кхаьчча, тӀаккха вай ирсе хилар кхоччуш хир ду баха цо. Къадарехий, доӀа дарехий, хӀара дукха нах галбовлуш долу хаттарш ма ду яра. Цхьа ши хӀума тӀеоьшу вайна, и ши хӀуманах вай дика кхаьччахьана, вай лардан дезаш ши хӀума ду, и ши хӀума вай ларйичахьана, тӀаккха вай ирс дуй, вай ирсе хилар, вай декъала хилар кхоччуш хир ду-кх вайна баха. Дукха хӀуманаш ма дийцина вай боху цо. ТӀетоьжуш долу цхьа ши хӀума ду боху цо. И ши хӀума, иншааллахӀ рахьман, вай тӀедогӀуш долу дарсехь дуьйцур ду. Дала мукъалахь. الحمد لله رب العالمين.